Idiot. You go continue now. Anyway, now, good evening and welcome on top of the night show for today. Wey be the last Thursday for inside the month of July. My name na Nedu and Oscar. Oscar, me and Easy Bridge don enter for inside studio today for make sure say your evening sweet well well. Hope say your oga no give you wahala for work today, because if he give you wahala, don't worry yourself. Just sit down, spread leg like virus, and chook your eyes upon us. Peace upon all of you wey dey there. We go make sure say your evening sweet well well. Katim no dey, no one. Those of una wey don dey ask me questions, say where Katim dey, where Katim dey. On Monday, na she go resume back work. Today for inside studio, we get guest, a very gancho somebody. You know say for that song wey you play now now. Yes. Play am again. Which one? That LAX song, yeah, okay. Wizkid. Another version. Ginger. Oh, okay. For Ginger. For inside that video, e get one cloth wey dem wear wey be like parachute. Wizkid wear white, LAX come wear red. I don't know how dem take gree, take enter the cloth. Dem suppose dance well, na so dem do the. No, dance, raise your hand. Anyway, LAX na we get for inside studio today. LAX go follow us discuss. We come back from the break, we go go. But before we continue, Easy Beat, yes. You see, the world has come to an end. We dey talk say the world is coming to an end, but true true, world don come to an end. Now we wey dey here now, we never know whether rapture don happen and we no go. It's possible say rapture don happen and we no go. E no fit happen without you, I no go. I don't know. Idiot, you dey go. People like us, na dey first list. You are personally make sure you don go heaven. Okwage. Now, this one happen for inside obodo oyibo. Imagine, church don gather. Pastor dey pray. Praise the Lord, somebody. Hallelujah. Praise the Lord, somebody. Hallelujah. Are you with me? Are you with me? Are you with me? Members for church just dey shout, "Yeah, when the spirit Kawasaki, Rashidi, Ekene, Suzuki," everybody dey shout in the spirit. Pastor come make everybody stop. I has an announcement to make. E be like Martin Luther King. I has a dream. He say he get announcement to make. Everybody come wait. Priest, biko, priest, father. Yes. Na him be father come stand up. Come say, "Church, actually, I'm divorcing my wife." For front of Sunday church, Sunday service. "I'm divorcing my wife and I'm coming out since America have give carry go now for everybody to be gay and do anything you want to do. I am now gay. I'm divorcing my wife in front of everybody in this church. And please, Brother John, stand up." Brother John, Brother John, come stand up. He said, "That is my new gay partner. Praise the Lord." No be play be this thing. If you think say I lie, Google am now. You dey watch am for house, Google am now. Google "priest divorces wife in church service and announces gay partner." If you think say I dey lie. And you go tell me to say world never come to an end. And you tell me say world never come to an end. Yeah? Now, the other gay one wey remain. In fact, I dey imagine say that kind thing happen for Nigeria here. Maybe Mountain of Fire. No, no go happen for Mountain of Fire. No call name, no call name. Hey, I don call name o. See am. Okay, no, this one na just picture of service, sha. Yeah. I no go imagine say e happen for Nigeria here. Say pastor just come. Leave am. Then, but the next one wey happen, na still on top gay matter. Now, you know that pastor wey we dey talk say pastor give person snake make e swallow? Yeah. Wey say make members dey chop their brassiere, yeah, make dem dey chop pant. That pastor again, members carry waka come church. That same pastor? That same pastor. He come call, na so he call one member, one guy come outside wey slim like Derinle. Come call the guy come outside, come pray the spirit of gayness into the guy. So from there, when the guy dey pray, receive anointing, pray, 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 pray. As he receive anointing finish, na so the guy begin gay. "Oh, pastor, oh God, thank you, pastor. Oh, now I can go and see Derinle, or I can go and see Alex Ekubo, or Uti, or like, duh." Tell me say world never come to Easy Beat. You know what we go do, eh? Mo call K-Mos, K-Solo, okay, and Bash, okay, and Albert. Okay. Mo call them, make them. Okay, oh no, K-Solo. No, I no go call K-Solo because he never forgive me. If you Respect, just respect yourself. K-Mos, Bash and Albert, abeg, make una come. You know wetin go happen? When dem come, dem go kneel down. Okay. We go say one pray for them. Okay. Then we go do the South African pastor. Wetin that pastor do? You go lead us in worship. Oh, yeah. They don dey come now. Albert, come, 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 come. Oh, K-Mos, come. Come kneel down for here. I want to minister to you guys. I want to pray for you guys. Kneel down, kneel down. Kneel down first. Kneel down. No fear. Kneel down. Kneel down. You shift, come here. Shift, come here. No fear. Don't you know I'm a man of God? Kneel down. Bash, kneel down for middle. Albert, kneel down here. Easy Beat, lead us in worship. I give my friends away. Lift your hands in worship. Oh, brother, I give my friends away so you can use me. I give my friends away. Albert, Bash, Kemos, they're useless. I give my friends away. Hallelujah. Somebody. We are going to do a deliverance now. We are going to release unto you a spirit. Wait, which prayer be that now? Don't worry. The spirit I'm going to release unto you, derelict spirit will fall into you. I don't even like derele. I don't like derele, leave that one. I don't even like Charlie Boy. Don't worry. That is how you miss heaven. Go. Kemos go. Can fear. Kemos, you can fear. Now lift your hands up with me as we worship. Ah, Easy Beat, give me a prayer point now. Begin to sing a song. Give my friends away. Receive. Receive. Receive the spirit of gay. Receive the spirit of gayness. May gay enter your body. Derele enter your body. Uti enter your body. Hey! Receive! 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 May the spirit work, may it work. So you May it work, may it work. Can you continue, continue? I give my friends away. So you can use me. This one wan stand up. I give my friends away. So you Oh, don't worry, stand up, stand up. Has the spirit of gay entered your body? Spirit of kini? You never, you no work. Nothing touch me o. I just feel just one small. Hold on! Hallelujah! Woo! Hold on, hold on. I'll come to you. Wait, nothing enter your body? Nothing, no. You don bath today? Bash don bath. You don bath today? The spirit doesn't like dirty people. Go, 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 go. Go. You, it enter you. Pastor, thank you. Ah! Receive! No, you be gay and I can't shake you. Receive. Show me something that has really worked. Tie your cloth, tie your cloth. How they used to tie it? Tie it, tie it, tie it. Raise your belly so that they can see your internal six pack. Tie it, tie it. Oh! Tie it well, Onuku. You don't know how to tie it. Oh! Oh yeah, catwalk for me, catwalk for me. Catwalk for me. South African pastor is here. Catwalk for me. Don dey. You sef, you gree. You don die. No near me. Go, go, go there. Go there. Then you can go now. You no go, nobody go near you. Your own kind of gay. Anyway, for here now, we go gbas small jiggy break. But una no vex. Na nsusu we dey plan. Na nonsense we dey do here. When we come back, LAX go enter for inside studio. LAX of Starboy go don enter inside studio with, hopefully, with that in starch cloth wey wear for that video. When we come back, we'll continue it for inside night show. It's lit. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.